omnes homines qui se se student praestare ceteris animalibus summa ope niti decet ne vitam silentio transiant vel uti pecora qua natura prona ad cui ventri obedientia finxit sed nostra omnis huis in animo et corpore sita est animi imperio corporis servitio magis utimur. alterum nobis cum dies alterum cum peluis commune est quo mihi rectius videtur in quam virium opibus gloriam quaerere et coniam vita ipsa qua fruimur brevis est memoriam nostri quam maxime longam efficere nam divitiarum et formae gloria fluxa quae fragilis est virtus clara aeternaque habetur sed diu magnum inter mortales certamen fuit vine corporis an virtute animi res militaris magis procederet nam et prius quam incipias consulto et ubi consulueris mature facto opus est ita utrumque per se indigens alterum alterius auxilio eget igitur initio reges nam in tarris nomen imperii id primum fuit diversi pars ingenium ali corpus exercebant. Etiam tum vita hominum sine cupiditate agitabatur, sua cuique satis placebant. Postia vero, quam in Asia Cyrus, in Graecia, Lacedaemonii et Athenienses, coi pere urbes atque nationes subigere, libidinem domandi, causam belli habere, maximam gloriam in maximo imperio putare. Tum demum periculo atque negotiis compertum est in bello plurimum ingenium posse. Quod si regum atque imperatorum animi virtus in pace ita ut in bello valeret, aequabilius atque constantius sese res humanae haberent neque aliud alio ferri neque mutari ac misceri omnia carneres nam imperium facile is artibus retinetur quibus initio partum est verum ubi pro labore desidia pro continentia et aequitate libido atque superbia in ua fortuna simul cum moribus immutatur ita imperium semper ad optimum quemque a minus bono transfertur quae homines arant navigant aedificant virtuti omnia parent sed multi mortales, dediti ventri a quo somno indocti incultique vitam sicuti peregrinantes transiere quibus profecto contra naturam corpus voluptati anima honori fuit eorum ego vitam mortemque juxta aestimo quoniam de utraque siletur. Verum enim vero, is demum mihi vivere, atque frui anima videtur, qui aliquo negotio intentus, prae facinoris, aut artis bonae famam quaerit. Sed in magna copia rerum, aliud alii, natura iter ostendit pulcrum est bene facere rei publicae. etiam iam bene dicere, haud absurdum est. Vel pace, vel bello, clarum firi licet. Et qui fecere, et qui facta aliorum scripsere, multi laudantur. Ac mihi quidem, tam et si haud quaquam par gloria, sequitur scriptorem et auctorem rerum, tamen in primis arduum videtur res gestas scribere. Primum, quod facta dictis ex exaequanda sunt. De inc, quia plerique, quae de licta reprehenderis malevolentia et invidia dicta putant, ubi de magna virtute atque gloria bonorum memores, quae sibi quisque facilia factu putat, aequo animo accipit. Supra ea, veluti ficta pro falsis ducit. Sed ego adules centulus, in itio, sicuti plerique, studio ad rem publicam latus sum. Ibique mihi multa adversa fuere. Nam pro pudore, pro abstinentia, pro virtute, audacia, largitio, avaritia vigebant. Quae tam si animus asperna batur insolens malarum artium, tamen inter tanta vitia imbecilla aitas ambitione corrupta tenebatur, batur, ac me, cum ab reliquorum malis moribus dissentirem, nihilo minus honoris cupido eadem quae ceteros fama atque invidia vexabat. Partium villae romanae, vel well, tantum modo cognoscere qualis fuerit villa romana. Sed nihil conspicitur praeter lintium. Est est lintium. Nihil ad vere private spectaculum mirificum Et cum nobis cum reputamus